Good morning everyone วันนี้กลางคืนก็เย็นกลางวันก็ร้อนอากาศก็เปลี่ยนแปลงก็ถือเป็นเรื่องของธรรมชาติคล้ายๆกับจิตใจของเราก็เหมือนกันบางวันก็มีความสุขกับการปฏิบัติธรรมเรียนรู้ศึกษาบางครั้งก็มีความทุกข์กับการปฏิบัติบางครั้งก็ขยันบางครั้งก็ขี้เกียจอันนี้ก็เป็นการทำงานของจิตใจเหมือนกันดังนั้นเราก็ควรจะเพิ่มกำลังใจให้กับตัวเองก็เรียกว่ากำลังใจก็เรียกว่าพละห้ากำลังในการปฏิบัติของเราเพิ่มความศรัทธาในธรรมะศรัทธาในครูบาอาจารย์ศรัทธาในคำสั่งสอนออกแบบครูบาอาจารย์ที่จะนำพาชีวิตของเราให้พบกับความสุขศรัทธาเราขาดศรัทธาไหมแล้วก็ความเพียรในการปฏิบัติขยันก็ปฏิบัติขี้เกียจก็ปฏิบัตินี่คือความเพียรแล้วก็สติใช้ชีวิตประจำวันของเรามีสติไหมสติในการทำงานสติในการเดินการนั่งการนอนแล้วการนั่งสมาธิเราได้รับความสงบไหมนั่งแล้วฟุ้งซ่านไหมกับพิจารณานั่งแล้วสงบหรือไม่สงบนี่ก็พิจารณาแล้วก็ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญความเปลี่ยนแปลงของร่างกายของเราบ้างของคนอื่นบ้างในเรื่องของธรรมชาติบ้างในเรื่องของจิตใจบ้างความเปลี่ยนแปลงอันนี้คือกำลังในการปฏิบัติธรรมของเราคือมีศรัทธามีความเพียรมีสติมีสมาธิปัญญาอันนี้เรียกว่ากำลังคือจะช่วยในการพัฒนาจิตใจของเราให้เข้มแข็งเราก็จะเห็นโทษของความโกรธเห็นโทษของความโลภความหลงสิ่งเหล่านี้เมื่อเราเห็นแล้วเราก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาของธรรมชาติของจิตใจก็มีความโกรธความโลภความหลงแต่เราก็ไม่ได้เข้าไปยึดมั่นอันนี้คือเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิตใจแล้วก็ร่างกายอันนี้คือกำลังสติปัญญาของเรา So the weather is changing as it usually does. It was cool in the middle of the night, hotter in the middle of the day, and similar to the changing of the weather is similar to the changing of the mind, of the heart, and sometimes we can be practicing and we can have a sense of happiness and well-being in the middle of the day in relation to our practice, or we might have a sense of suffering in the middle of the night in relation to our practice, and it's always changing like this. Sometimes we might feel lazy, sometimes diligent, and these things are always shifting and changing, and so it's one way to contemplate impermanence, that things externally to us and internally, the body and the mind, they're always shifting and changing. So we can think of like the five powers, this set of Dhammas. If the first one is faith. So faith is when we check in with how is our faith doing, and when we try to bring up faith in the Buddha, faith in the Ajahns, the meditation masters we might be inspired by, or teachers who may have
helped us to develop a sense of well-being in the past, and we can do what we can to increase our faith, or we can ask ourselves, is my faith lacking? So checking in with our level of faith as the first power. The second is virya, or energy, effort. So how is our effort? Are we putting forth effort, or are we lacking in effort? Are we giving into laziness? How can we bring up more of a sense of energy and effort in the practice? And then with the third power, mindfulness, sati. And so with the 4 postures of walking, standing, sitting, lying down, how are we able to have a continuous sense of mindfulness and awareness with these postures? Or is there maybe a lack of mindfulness? Or how do we lose our mindfulness? And the 4th power, samadhi. And so is the mind calm and peaceful, or is it scattered and distracted? Or how is the mind? So checking in terms of samadhi. And then with panya, the 5th power, wisdom, discernment, then that's the wisdom that sees the impermanent, inconstant nature of all phenomenon. We contemplate that, either things externally or the body, or we see how even the mind, the heart, it's always changing, it's always going here and there, and so contemplating impermanence, contemplating inconstancy, that's the checking in with the 5th power of discernment, of panya. And then also looking at the greed, hatred, delusion that is in the mind, the heart. And so contemplating that these are actually natural phenomena that arise according to their nature, and they're very natural and they just arise. But as we contemplate them, we see we don't need to grasp them, we don't need to cling to them. So as greed, hatred, delusion arises, not grasping, not clinging to these things. And through contemplating them, we can learn to not grasp, not cling to those things. So this is one aspect of practice, and seeing how these things are changing, and that we contemplate these 5 powers and these 3 root defilements. We can contemplate them in order to that's how we practice. Leave that for reflection.